míle fáilteach na fi an Ceardaíocht le chlór an Ghael. Cechu si becúine an Somália. Sin tionscnamh do bhfuil am rúbingeán á. Híb amháin go fís go cháirta tas an bréaró nó capi. Idir tí bhaile tá cactus agus hís an iachtar fecinn si tá písa go bhhaid nó brigáin. Má chuann si beglúiseach tarn ruair cinnte aisteach. Tá si chuine an gibacht sciúpaí as uirtaí tagann siad le chéile ar leanach amháin. Si gur a haidhíonna. Fáin lom agus duine Tasto, glue, crayon, pean Louis, susur, ábhrígáin, nó ásop, agus písa go cháirta. Chéad chéim. Fáin cáirta é cáid agus fill ina á leá ar dús mar seo. An sin fill aríiste agus dúna se seo chead a chearú gon leanach. Nis fáin susur agus tá muid a gáil an cáirta a dheara ar na línta seo. Dúna se seo chead a chuid gon cháirta. Tá muid a gáil an cachta sa hart ar thaobh amháin. Tá seo plán do tú ná náil iradí tá bháid níos tucha na éiring. Agus ar thaobh amháin tarniú muid an crosseach. Cinn si sin. Nis tá muid a gáil áthúil béal agus trúnthúirteach nó dé. Nis chumá na sin bíonn dealúgaí ar a gachtas. Tuann se seo cúna gon plánda cinná cosint a bheige an anamhí agus feithidí is a gur aiche. So tá muid gáil línta beag go bídach ar a gcuí seo chuid ar an gachtas. So le náthó muid isteacha. Croid a gcuí seo tharne meach gon háta, a muid go le a rá isteach a gan nómad. Tá muid go craon ús a dunis le dá a chuid ar háta. Ús a glór dána agus breanó se go deas. Má tá marcóid dá agaí, tarne an imil an háta leis an marcóid dá. Inis tá muid a gáil dá glas a chuid ar an gachtas seo. Iúb chumá má tá marcóid dá agaí, imil an cactus a háirit a ríist mar seasa se amach i sár. Nis bhain dinta. Tá muid gáil an céim seo dhéanam. Tasta an brigáin trú rá se hin leat agus an glú. Ionta bhunós cían na cártaí, bí cinnta go siad ar a meallach ceart. Go bhfuil an háta thuas a seo de bhar agus bhfuil cloigeann an cactus timpeall seo. Is still lár an cháirta nó an pápar, chur stríocha go chlú mar seo. Suas na lár nó gar go maith an lár. Is chur neart glú mar tastó neart glú le seo. Tar chud a rud céanna i sin i tí bhaile. Nis, fáin brigáin agus má tá písa géire de bhar aber le mamaí nó daddy nó tuismar cinnte a bhí seo agus chud nó sa sinan an brigáin ar a gárta. Sin
fáin písile agus cur nuas ar a taobh seo. Bhí cinnte go bhfuil an cárta tíocht nuas tíreach ar an gáirt eile mar sin go mbeidh na carngeach le tau. Bheith an sib sin tá an carngeall sort tíreach. Agus chuinneó muid brúta síos ar a gcuis sin le cúpa second agus sin lig gon glú strumú. Nuair tá chumach céanna, nuair tá an glú a strumú nó banach strumí, tá sé bina ar imime cháirta nó an pápar glú chuid é chéan taobh. Chuinneó sé sin na bilógaí lug le chéalachaí. Rud be glú an. Mar sin, agus ar a taobh seo chumach neart glúch le sin. Agus inis brú nuas ar an taobh an mhaith. An áthíomh go an bhréáin. Agus tuairmid tá an glú níos téirim ar I gceann seo. Híomh amháin méid an sib tá an háta agus ar an tíhile tá an cactus. Dear eile a bhétá dhéanamh ná íosc ar híomh amháin mar seo íosc siimplí agus sin ar an tíhile tá bhaile éisceán áit I bhaidan an íosc Somália. Agus bhaid muid I naibrann se. Má chuinn tuairt bheith an sib Mestú bhfuil an íosc iste sa mála na cechi bhfuil se. Cá sé Bain a cinál sciúpaí go bheice sé bheith. Ó, sé sin tití, trí mo dúrháin eile. Sin áiste chuí naibhann se nach chuil. Nis, triail muid an cactus chumáil sin háta. Híle gúil an háta I gimirt gon cactus le gúinear cinnt na chuil. Bainnig í trí le seo níos mála, as bé go si bná Cleas imirt ar bhar gáir du nuair duine cinnt mála sa tachlíb. Bolig isteach ar iste, gus beidh tionscnamh do bhaile am ghaoib. Slán go fáil.